Rajakhor Aulini Gwala bosti o naitukmung khlaiwi khoroksa bwrwini logi khorok bai phekjaknai manwini baniya khlainaino romkha police. Huijak koktwmani bisingtwi naitukmung khlaiwi phekjaknai manwini baniya khlainaino romkha NCC thanani police. Saimankha romjaknairok khorok bai phekjaknai manwini baniya khlainai Gwala bosti o khungsa nogo thangwi phekjaknai manwi phal tongmani. Police a nogo thangwi naitukmung khlaikha. Naitukmungo nok bisingni brown sugar ni logi kotra supungjak tei khali kotra bo mankha. Tei aboni logi 1,25,510 rang mankha. Phekjaknai manwi manmani hatio dor wngnai 3 lakh rang hwnwi sakha. Police rommani khorokba rok wngkha Lal Kishan Roy, Rahul Saha, Lal Babu Roy, Guriya Devi tei Hemendra Roy. Srangsalo NCC thanani okra naikolnai police Susanto Deb a koktwma saklaikha. Source information ছিল যে গোয়ালা বস্তি এলাকাতে huge quantity of ড্রাগসের, ড্রাগস ডিলারদের মধ্যে লেনদেন হচ্ছে এবং ড্রাগস আদান প্রদান হচ্ছে। সেই অনুযায়ী আমরা as per information আমরা রেড করি গোয়ালা বস্তিতে এবং রেড করার পরে আমরা দেখতে পাই যে এখানে ডিটেইনড পারসনরা তারা ড্রাগস নিয়ে ডিলিং করছে এবং ওর সঙ্গে, ওদের সঙ্গে টাকাও ছিল। সেই অনুযায়ী আমরা ওদের কাছ থেকে আমরা 400 কৌটা ব্রাউন সুগার, 1,25,510 টাকা ক্যাশ, খালি কৌটা 3000 আমরা সিজ করি। এবং আমরা টোটাল পাঁচজনকে অ্যারেস্ট করি। Police okra naikolnai saklaikha romjaknairok srangsalo police remand sanwi adaloto tisawi rijaknai. Borokno swngmung khlainani nangnai. Bureau Report, Kokkhorang.